les flotteurs, à Joseph Rollo. La débâcle grossit le chemin, qui naguère, sous la glace tordait ses ondes prisonnières. Et le quant qu'au bras, les flotteurs fiers et forts, draillent les lourds billots échoués sur les bords, ou sur les rocs troants, au large de l'eau glacée, font glisser sur les flots la forêt terrassée, par le fer des vaillants bûcheux de Dorchester, vers le fleuve géant qui les porte à la mer. Et depuis bien des jours, sans trêve ni relâche, les hardis log rollers en chantant font leur tâche. Tour à tour sur la rive et dans leurs longs canaux, ils travaillent avec tout l'élan des héros, commandés par un chef aux épaules d'Hercule. Leur métier est bien dur, mais aucun ne recule. Le nom de sa concern lui tient lieu de drapeau, quand il lui faut risquer sa chemise ou sa peau. Roulant et décrochant pain, cèdre et malaise, se butant aux cailloux, s'enfonçant dans les glaises, parfois de l'eau jusqu'à la ceinture, au mi-temps, le remous qui ferait crier gare à Satan. Narguant rapide, chute, embarras, fondrière, la gang descend le cours grondant de la rivière et ne s'arrêtera que lorsque le dernier des logs, sous les rayons du soleil printanier, qui fait miroiter bois, étang, grève, cascade, enfin aura touché la dernière estacade. Un des grands squaws, chargé de victuailles, suit les flotteurs, arrangeant le rivage au bruit, le fouillis des roseaux que la brise balance. Ce qui sort en un jour de ce score est immense, mais à peine sauvé la faim de tels mangeurs. Et les robustes gars, goulus et tapageurs, quand le coq à midi crie « Ohé, par icite !» accourent en poussant des cris vers la marmite, que voient à demi les flocons blancs et chauds, exhalés par la soupe et les épais bricots. Le soir, tous ces gloutons sont encore plus voraces, près de vastes brasiers qui rougissent les faces, et envoient tout abri le dais du firmament. La pitance engouffrée, ils parlent bruyamment. Quelques-uns, à l'écart, évoquent la mémoire de leurs fiers devanciers, Bolduc, Duval, Grégoire, les deux de Mers, José Nadeau, Pierre Lecourt. Les jeunes, l'œil ardent, causent de leurs amours. Les vieux, gardant au cœur la foi de leurs ancêtres, fidèles aux leçons que leur donnent les prêtres, avant de se coucher sur l'herbe ou le galet, en commun, recueillis, disent le chapelet, et l'impétueux flot voisin semble se taire, pour ouïr s'élever dans l'ombre et le mystère, lent, calme, solennel, rythmique, harmonieux, monotone et berceur, le murmure pieux qui, pendant que la nuit couvre tout de ses voiles, avec le chant des eaux monte vers les étoiles. Bientôt la gang s'endort, sans crainte et sans souci, en demi-cercle, autour des brasiers obscurcis. Et les amoureux voient quelquefois dans leurs rêves de doux fantômes blonds descendre sur les grèves. Les longs cris du hibou troublent seuls leur sommeil. Chaque matin, levés bien avant le soleil, les vigoureux draveurs baisent leur scapulaire et récitent tout bas quelques mots de prière, demandant à celui qui veille sur les flots et protège flotteurs, pêcheurs et matelots, d'écarter le péril qui toujours les menace. Puis, vite, chacun court se rasseoir à sa place. On dirait qu'ils ont peur d'arriver en retard, autour de la marmite où bout la fève au lard. Sitôt qu'ils ont mangé, regagnant la rivière, où l'aube à peine épanse sa tremblante lumière, les travailleurs, joyeux, reprennent le levier. Et les voilà roulant encore sur le gravier, sur les roches, parmi les joncs, le foin sauvage, les troncs d'arbres venus s'échouer au rivage. Le flottage sera terminé dans 3 jours. Les
L'équipe vient d'atteindre un des brusques détours de l'Etchemin. Tout près, un long rapide écume et rugit. Regardez les lourds flocons de brume qui flottent au-dessus de l'abîme béant. Au milieu, sur un roc, se dresse un jam géant. Un amoncellement énorme et fantastique de grands pins surplombant le courant frénétique qui s'abat lourdement sur la pierre aux abois. Pour aller déraper ce vaste amas de bois, dont le déluge seul soulèverait la masse, il faut avoir au front la flamme de l'audace. Tout à coup, sur un ton moqueur, sonore et bref, qui veut aller briser la clé, clame le chef. Moi, répondent du même élan, Bourque et la Chance, deux solides gaillards connus pour leur vaillance. Et déjà ses copains sautent dans un canot, rament à tour de bras, et, triomphant du flot, qui rejaillit sur eux et les submerge presque, bondissent, essoufflés, sur l'amas gigantesque, scrutant des yeux les logs tout baignés de rayons, et se penchant sur l'onde aux épais tourbillons, leur jetant de la bave et des cris de colère, ils découvrent le pain plusieurs fois séculaire, qui le premier heurta le rocher écumant, et causa cet immense et sombre entassement. Il faut couper le pain, rompre la clé géante, pour faire s'écrouler dans la vague aboyante le formidable jam qui barre le courant, dont la blancheur fugace et folle d'un torrent lance au ciel attiédi les froids reflets du marbre. Mais comment pourront-ils atteindre le tronc d'arbre, retenant prisonnier sur le cran, à fleur d'eau, tout ce bois échoué comme un épais radeau? Il leur faudra, hardi et fort comme Grenache, culbuter main géant sylvestre qui le cache, et, rampant au-dessus de remous convulsifs, se frayer un passage entre les flancs massifs de 20 autres géants qui gisent sur la roche. Plus fier que d'Artagnan, plus crâne que Gavroche, d'un pied leste et nerveux, Bourque s'est faufilé, sa cognée à la main, farouche, échevelé, ferme sur tout obstacle son talon se pose, jusqu'à l'énorme pin rugueux sur qui repose la masse inébranlable. Un instant indécis, Bourque ne bouge plus et fronce les sourcils. Enfin l'homme a levé son outil. Vlan! Il bûche. Ils sont sous lui les flots. C'est la mort, s'il trébuche. Au-dessus de sa tête, il sent le bois trembler. C'est la mort, si ce bois pesant vient à rouler. La Chance, remuée du frisson de l'attente, regarde tour à tour la hache miroitante, le monceau gigantesque et le gouffre fumant, et, prudent, à son chum répète « Doucement ». Bourque frappe toujours. Vlan, vlan. Il frappe, et Jean. Il sape, vlan, il sape. Par moments, il s'arrête, il écoute, épiant. Bientôt, il recommence à bûcher le géant. Les plus courageux sont haletants sur Pécor. Vlan, vlan, vlan. Bourque frappe encore, et le fer est serré, jamais ne ralentit. Soudain, un craquement bref et sourd retentit, suivi d'un bruit plus long qui court jusqu'à la rive. Et la masse frémit, croule, flotte, dérive. Et les deux fiers gaillards de billot en billot bondissent, un éclair aux yeux, vers le canot, mis à sec sur un tronc demi-flottant. Malchance. Le jam, en s'affaissant dans les flancs démence, a broyé le canot. Qu'importe. Ils sont debout sur un pain ballotté par la vague qui bout. Et, grâce à leur sang-froid, à leur virile adresse, ils résistent au choc de la houle traîtresse. Entre le ciel et l'eau, leur levier à la main, ils cherchent à s'ouvrir, au hasard, un chemin. Regardez-les tanguer, regardez leurs manœuvres. Ils ont les mouvements souples de la couleuvre et voguent, salués des délirants hurrahs du chef uni à ceux de ses 20 forts à bras, ne pouvant cependant regagner le rivage.
Ils laissent le chemin écumeux et sauvage les emporter avec la fougue du coursier, se servant du cantuc comme d'un balancier. Ils tiennent sous leurs pieds, bien d'aplomb et solide, la bille qui les porte au milieu du rapide. Plongeons dans les remous, bondissant sur le dos, des lames dont le râle attriste les échos, tout trempés par le flot qui les fouette ou les lèche, ils descendent aussi véloces que la flèche, et les arbres du bord défilent sous leurs yeux, comme un panorama sombre et mystérieux. Parfois, pour amuser au loin les camarades, les fiers audacieux ébauchent des gambades. Mais voyez, dans un blanc et fauve tourbillon, tous deux ont disparu. Sont-ils engloutis? Non. Ils émergent soudain sur la crête des vagues. Et maintenant, parmi les mille clameurs vagues, de l'abîme écumeux et du bois verdoyant, sur son aile le vent de l'Est en gazouillant apporte jusqu'à nous la voix sonore et pleine de la chance qui chante, Isabeau s'y promène. Bientôt, sauf en aval du rapide, en un pli, du rivage rocheux que la lame a poli, les flotteurs prennent pied, narguant le seau qui gronde, rendant grâce à Dieu qu'il est sué sur l'onde, répétant leur bosse, content de leur succès. Pour un coup de main, ça prend toujours les Français.